Beth yw'r dylanwadau ar dy waith di? Wel, dwi'n meddwl swn i'n dweud bod fi wedi dechrau fel rhan fwy o bobl pan o'n i'n sgwennu gyntaf yn yr ysgol yn tueddu i ymateb i'r beirdd oedden ni'n astudio ar y pryd, bobl fel T.H. Parry Williams. Ond dwi'n meddwl y dylanwadau gath yr effaith fwyaf yna i ddechrau, felly tua canol y 70au, diwedd y 70au, oedd pobl fel Jarman a Sean Eirian oedd yn sgwennu mewn ffordd newydd i mi, felly'n sôn am bynciau mwy cyfoes a mewn ffordd mwy rhydd yn ymateb mwy uniongyrchol i'r hyn oedd yn digwydd ar y pryd, ac i'w cefndir nhw fel Cymru Cymraeg mewn sefyllfa dinesig. Rheina, dwi'n meddwl, sy'n dylanwadau pwysica pan nes i ddechrau dod i sgwennu. Sut mae'r arddull ti wedi datblygu? Wel, dwi'n meddwl, wrth i mi sgwennu'n fwy rheolaidd felly, ynddo, a meddwl yn ddyfnach am sut mae'n mynd o'i chwmpas i. Mae yna ddylanwad y gynghanedd wedi dod i mewn, sicr wrth i mi ddysgu am y gynghanedd pan yn y coleg, dylanwad beirdd fel gyda'r Llwyd Owen ar y pryd. Ond hefyd, wrth i ni ddechrau mynd allan i berfformio barddoriaeth yn ystod y flwyddyn y ddwy dwytha, mae'r hyn sy'n gweithio ar lwyfan yn cyfyngu ar arddull barddoniaeth, felly mae rhaid o fod yn fwy uniongyrchol, mae rhaid o fod yn fwy perfformiadwy, felly mae odl yn dod i mewn eto. So dwi'n meddwl bod ni'n dweud bod wedi symud o fod yn hollol lac yn sgwennu'n llac heb unrhyw fath o fydr na odl i fynd yn ôl tuag at sgwennu'n fwy ffurfiol felly. Ydy'r testyn newid i newid gyda'r arddull? Na, dwi'n meddwl bod ni'n dweud mae'r un pethau sy'n tueddu i mhoeni fi rwan ac oedd yn mhoeni fi pan ni'n cychwyn allan felly. A beth yw'r un i wedyn? Wel, dwi'n cofio un o'r cerddi gyntaf nes i sgwennu oedd y llu awyr wedi cael ei wneud yn ddinasyddion Bangor neu rhywbeth, ac o'na rhyw bared yn y stryd fawr o bethau felly. A oedd hynny'n ymhoeni fi ar y pryd, a mi nes i gyfansoddi cerdd, un o'r cerddi cyntaf nes i sgwennu. Ar un math o beth, militariaeth, anghyfiawnder cymdeithasol math yna beth sy'n poeni rhywun. A hefyd y ffordd, dwi'n meddwl, efo'r gerdd herwgipwyr, y ffordd mae termau'n cael ei newid yn dibynnu ar eich safbwynt cymdeithasol neu gwleidyddol, lle ydy pwy di'r herwgipwyr, pwy di'r terfysgwyr go iawn. Pan eithwch chi mas ar daith, a'r nod oedd poblogeiddio dy waith ti? Wel, dwi'n meddwl bod yna griw ohono ni o feirdd iau yn ystod y blynyddoedd dwytha. Wedi teimlo bod hi'n bwysig mynd i ffwrdd ar syniad mae rhywbeth ysgrifenedig sych mewn llyfr, rhywbeth i'w astudio mewn gwers ydi barddoniaeth. Bod o'n rhywbeth i lot ohono ni, da ni'n neud bob dydd fel rhan o'n bywyd bob dydd a bod ni eisiau trosglwyddo hynny. A hefyd o dylanwad pobl o'n i wedi bod yn gweld teithio gan bobl fel y Mersey Poets a bobl felly. Oedd yn llwyddo i drosglwyddo barddoniaeth fel rhywbeth uniongyrchol ar y pryd felly ynddo. Wyt ti'n gobeithio? O, sori. Wel, a dyna oedd ni eisiau gwneud, oedd mynd ar farddoniaeth fwy at y bobl yn hytrach na bod nhw'n gyfod i ddarllen o mewn llyfr. Ie. Fydde ti'n gobeithio bod mwy o ddylanwad dad farddoniaeth di wedi na falle dylanwad gwleidyddol fyd? Wel, mae'n anodd, hynny dwi'n meddwl bod hi'n ymhonus i ddweud bod rhywun yn trio bod yn dylanwadol efo beth mae'n neud. Y cyfan mae pobl yn neud, dwi'n meddwl, ydy ceisio gosod ymateb gwahanol i'r hyn mae pobl yn ei ddarllen bob dydd yn y papur newydd neu'n ei glywed bob dydd ar y radio neu'n weld ar y teledu. Mae'n bwysig, dwi'n meddwl, cofnodi yn rhywle bod o ar lafar neu ar bapur bod yna bobl, lot fawr o bobl yn teimlo'n wahanol i'r hyn mae'r media'n deithio ni, mae pawb yn gredu. Mae yna lot fawr o bobl. A dwi'n meddwl yn bwysig o'n adolygiad diweddar gan Tom Paulin o gyfrol o farddoniaeth Saesneg wedi olygu gan Kenneth Baker, yr swyddog addysg. Ac tuedd Kenneth Baker wrth olygu'r gyfrol yma oedd dewis pethau oedd yn adlewyrchu safbwynt o a safbwynt toriaeth ar hanes Prydain. Oedd na ddim sôn am o gwledydd eraill o fewn Prydain, oedd na ddim sôn am ei diwylliant nhw, oedd na ddim sôn am ei hanes nhw, oedd o'n gyfan gwbl o safbwynt hanes Lloegr. A be oedd Tom Paulin yn dweud oedd mewn gwlad lle does am ond un prif blaid a dim ond un prif safbwynt sy'n cael ei gyfleu drosodd a drosodd. Mae'n holl bwysig bod gennych chi gelfyddyd fyw sy'n mynegu'r safbwynt gwahanol yna.